pressikonverents on natuke tavapärasest teistsugune . Peaminister on ühenduses video teel eneseisolatsioonist , räägib ise ja vastab teie küsimustele . Ja kohapeal on olemas rahandusminister Martin Helme , rahvastikuminister Riina Solman , haridusteadusminister Jaak Aab ja ka sotsiaalminister Tanel Kiik . aga esmalt annan sõna video teel peaminister Jüri Ratasele , palun . aitäh ja austatud ajakirjanikud ja head interneti teel jälgijad . Et ma kõigepealt soovin tänada kõiki inimesi , kes pingutavad väga tõsiselt , et järgida erinevaid usaldusmeetmeid , erinevaid reegleid , jälgida ka seda , et kui Terviseamet midagi ütleb , siis need asjad on täitmiseks . Me peame kõik tõesti oma igapäevaseid kontakte vähendama . Kui me seda ei tee , siis nakkus levib edasi ja levib tõusmas joones . Eesti on teinud piiranguid , need piirangud on aidanud meid , aga need pole aidanud meid piisavalt . Ja see tähendab seda , et me täna tegime Vabariigi Valitsuse istungil , kehtestasime uued piirangud , mille osas me loodame siis , et see aitab viiruse levikut tõkestada . Kõigepealt , mis on palju tekitanud küsimusi , haridusvaldkond üle Eesti . Meie soov on siis see , et alates 14. detsembrist , mis on järgmise nädala esmaspäev , koolid sulgevad . Mida see tähendab ? See tähendab seda , et uuest nädalast on kõikide haridusasutuste hooned , olgu nad siis üldhariduskoolid , kutsekoolid , rakenduskõrgkoolid , kõrgkoolid üle Eesti õppijatele suletud ja koolipered , õpilased ja õpetajad saavad varem puhkama . Nüüd kontaktõpe võib toimuda hariduslike erivajadustega õpilastele ja lubatud on ka siis personaalsed konsultatsioonid , samuti ka praktika läbiviimine , olümpiaadidel osalemine ja loomulikult eksamite või erinevate testide sooritamine . seal tuleb järgida kõik igasuguseid ohutusabinõusid , olgu need 2+2 reegel , maski kandmine , desinfitseerimisvahendite olemasolu . Nüüd erand juhul , kui kool seda peab õigeks ja soovib , siis on võimalik jätkata ka distantsõppega . lasteaiad peavad jääma avatuks , aga loomulikult ettevaatusabinõusid järgima . Nüüd ma saan aru , et on tekkinud päris suur küsimus täna ühes , vist oli see Ekspress , et kas valitsus teeb otsuseid ainult enda teadmise järgi , ei kuula teadusnõukoda . ma vastan , et ei , see nii ei ole . et teadusnõukoda tuli oma ettepanekutega valitsuse ette 8. detsembril , see on teisipäeval ja see koosolek oli meil hommikul 8:10 ja minu teada teadusnõukoda lõpetas omapoolse koosoleku päris hilisõhtul esmaspäeval . me võtsime selle info kõik teadmiseks ja ma ütleks , et vähem kui siis ütleme 24 tunni jooksul me suutsime põhimõtteliselt leppida kokku valitsuse sees , aga koostöös teadusnõukoja ja ka Terviseametiga . Need koosolekud , mida mina pidasin nii teisipäeva õhtul kui ka kolmapäeva hommikul , mõlematel koosolekutel siis osales erinevad esindajad ja nad olid loomulikult , nad toetasid seda ja olid nende põhimõtetega kursis . ja valitsuse istungile me jõudsime siis täna , see on ütleme 48 tundi hiljem , et need asjad ka jõustada . Nüüd ma arvan , et see on päris kiire tempo , arvestades , et kui jõulised tegelikult need piirangud saavad siis kas laupäevast ehk 12. detsembrist või esmaspäevast ehk 14. detsembrist olema . Nüüd ma olen kuulnud , et on tõsine poleemika selle osas , et mis põhjusel kirikud lahti jäid . Kõigepealt kirikutes kehtib samamoodi usaldusmeetmed , kus me ütleme seda , et järgitakse 50% täituvust , kus me ütleme , et kehtib 2+2 reegel , maski kandmiskohustus ja desinfitseerimisvahendite kasutamine . Nüüd kindlasti on kirikud need kohad ja kus inimesed saavad hingehoidu , kus inimesed saavad vaimse tervise kosutust . jõulude aeg on kristlaskonnale väga eriline aeg ,
tähistatakse sel ajal Kristuse sündi ja kui on küsimus, et kes pani kirikute erisuse lauale, mina tegin selle ettepaneku valitsusele. Nüüd, kui vaadata edasi teisi piiranguid, siis piirangud on ka huvihariduses, sporditegemises nii täiskasvanutele kui ka lastele. Me täna tegime ühe täienduse ja see täiendus on see, et 14. maakonnas siis spordi tegemine samuti ka huviharidus ja ka huvitegevus on kümnestes gruppides lubatud koos juhendajaga. Nii et 14. maakonnas seda saab teha edasi. Ida-Virumaa näited on liiga kõrged. Nüüd, et seal seda lubada. Nüüd Ida-Virumaal, nagu te teate, on ka konkreetsed sulgemised plaanis erinevates ettevõtlusvormides ja loomulikult järgmisel nädalal valitsus arutab ka neid siis kompensatsiooni mehhanisme, mis rahaliselt siis anda tuge erasektorile, kus on tegelikult valitsus omapoolt piirangud otsustanud. Nüüd ma soovin kindlasti öelda veel seda, et ma mäletan, kui me tegime kevadel sellised väga suured piirangud, siis tegelikult see aitas seda R-i alla viia ja ma tõesti väga loodan seda, et nüüd need piirangud, mis on peale pandud, et me vaatame kõik neid ja järgime neid ja see annab ka selle võimaluse, et me suudaksime selle R-nulli alla lähinädalatel viia. Selge on see, et need jõulud 2020. aasta jõulud tulevad pereringis ja selliseid suuri kogunemisi loomulikult lubada ei saa. Nüüd paar sõna veel pressikonverentsil teistest teemadest. Ma kõigepealt tahan tänada Riigikogu, kes eile võttis vastu riigi eelarve, järgmise aasta riigi eelarve ja eelarvega toetame selle raskele ebakindel ajal nii kriisis räsida saanud inimesi kui ka majandust. Me kindlasti kasutame välisvahendeid uueks arengutõukeks, me panustame teaduse arendustegevusse, digi- ja rohepöördesse ja loomulikult on väga oluline osa selles järgmise aasta eelarves toetada tervishoidu. Mul on väga hea meel, et Riigikogu heakskiidu sai sel nädalal ka seaduse muudatus, mille kohaselt kasvab siis keskmine vanaduspension tuleval aastal erakorraliselt enam kui 20 euro võrra. Nüüd tänase istungi juurde veel minna, istungil oli kokku siis 20 päevakorra punkti, 19 me kiitsime heaks. Me kinnitasime uuendatud riigi teede teehoiu kava aastateks 2021-2030. Me eraldasime nii siseministeeriumile kui ka kaitseministeeriumile ligi 270 000 eurot ja need on kulude katmised, mis on siis seotud Lõuna-Eesti teedel toimunud ERC ralliga. Nüüd täna homme toimub Brüsselis Euroopa Liidu ülemkogu. Ma olen vestelnud eile ülemkogu eesistuja president Charles Micheliga. Mul on olnud ka kontakt komissioni presidendiga ja seal on peamiseks fookuseks just ühiste jõupingutuste koordineerimine korona pandeemia vastu ja samuti on eesmärk leppida kokku ka Euroopa Liidu uues kasvuhoonegaaside heite koguse vähendamise eesmärgis, mis tuleb saavutada aastas 2030. Teatavasti Eesti seda eesmärki toetab. Nüüd ülemkogul on veel kavas käsitleda Euroopa Liidu suhteid Ameerika Ühendriikidega, samuti julgeoleku küsimusi ning suhteid ka Türgiga. Ja homme toimub siis euroala tippkohtumine, kus keskendutakse Pangandusliidu ja Kapitaliturgude liidu edasistele sammudele. Ja minu mõelest, mis on ääretult tähtis, on see, et me pingutaksime ühes koos, et saada kokkuleppe just Euroopa Liidu järgmise eelarve MFF-i osas ja ka taaskäivitamiskava osas. Eile sellest oli päris pikalt ka minul juttu eesistuja Charles Micheliga ja ma väga loodan, et see nii läheb. Ja loomulikult ma loodan ka seda, et nii Euroopa Liit kui Suurbritannia saavad hea kokkuleppe ka siis tuleviku suhete osas. Aitäh! Aitäh ja nüüd annan sõna rahandusminister Martin Helmele. Palun. Tere päevast kõigile. Ma siis peatuks mõnel neist asjadest, millel juba peaminister korra ära mainis.
Ja mul olid veel omad teemad ka, et valitsus täiendas täna avaliku teenistuse tippjuhtide värbamise, valiku ja asendamise puudutavat määrust ja selle määruse muutmine oli vajalik, sest et alates 1. jaanuarist muutub rahapesu andmebüroo valitsusasutuseks ja rahapesu andmebüroo juht oli sinna vaja lisada, et siis teda samamoodi saaks kohelda nagu kõiki teisi sarnase staatusega asutusjuhte. Ja eraldi siis väga vajalik asi, otsutasime laiendada Sillamäe vabatsooni ala. Sillamäe vabatsooni alale lisandub 6 uut sisse- ja väljapääsu. Vabatsooni kaide piirkonda rajatakse raudteharu, mis võimaldab siis transiitkaupa kailiinile lähemale transportida ilma vahetransportita. Ja nende pääslatega siis ka paranevad võimalused üle gabariidiliste veoste käitlemiseks. Siis see sama raha eraldamine kaitseministeeriumile ja siseministeeriumile WRC ralli Estoniaga kaasnevate kuludega, see on siis suurusjärgus natuke üle veerand miljoni euro kahe peale kokku. Ning siis üks asi veel, mis on üsna värske uudis, mis ei käinud küll valitsust läbi, aga mis on rohkem nagu siis lihtsalt minu valdkonna asi, et küll mäletate, et rahandusministeeriumil on maksu valdkonna asekantsler olnud, siis koht on olnud täitmata alates suvest, kui Dmitri Jegorov läks ära rahvusvahelistesse organisatsioonidesse parematele vetele. Täna ma siis kinnitsin Helen Pahapilli maksu asekantsleriks ja ta hakkab tööle 14. detsembril. Helen on olnud rahandusministeeriumiga seotud pikka aega ja selle valdkonna väga hea ja väga tunnustatud ekspert. Aitäh! Aitäh! Nüüd annan sõna rahvastikuminister Riina Solmanile. Palun! Ja suur tänu! Tervitused minu poolt kõigile. Loodan, et olete hoitud ja teie lähedased samamoodi. Kõigepealt alustame hea uudisega. Puudutab siis täna istungil vastu võetud perehüvitise seaduse muudatust, millega siis vanema hüvitis ei vähene enam kriisiaegse töötuse tõttu. Koronakriis on väga paljude perede majanduslikku hakkamasaamist löögi alla seadnud, on kaotatud töökohad ja sissetulek on inimestel vähenenud. Igalihul koronakriisist tulevad mõjud ulatuvad siis tänasest hetkest ja homsest palju kaugemale. Ja meie hinnangul ei tohiks siis ka majanduslik seis peredel takistada pereplaneerimistega põhjustada sündide edasi lükkamist, mida me nägime eelmise majanduskriisi ajal, kui esimesed lapsed lihtsalt nende sünd siis lükkati edasi ja iga potentsiaalne edasi lükatud sünd on tegelikult Eesti riigile ära jääv sünd, mis ei pruugi kunagi täituda. Ja selleks, et koronakriisi tõttu lapsed sündimata jääks, kiitis valitsus heaks perehüvitise seaduse muutmise eelnõu, mille kohaselt ei võeta järgneval 3 aastal vanema hüvitise, rahvakeeli siis emapalga, arvestamisel arvesse koronakriisist tingitud töötuse perioodi teisisõnu vanema hüvitis ei vähene kriisiaegse töötuse tõttu. Praegu kehtiva seaduse järgi ei arvestata vanema hüvitise arvestes perioodi sisse ka haigus ega hoolduslehel oldud aega ja eelnõu siis rakendab selle, et samasugune erisus hakkab kehtima ka töötusele. Ja selle muudatusega me soovime vähendada ka järsu töötuse määra tõusu mõju teistel aspektidel, aga enne kõike sündivusele, nagu sai öeldud. Ja kõige rohkem on selliseid töösuhteid lõpetatud just praegu majutuse ja toitlustuse valdkonnas ja me näeme, et teise kvartali töötus on võrreldes eelmise aasta sama ajaga kasvanud 6,5%-lt 9,5%-le. Ja muudatuse tulemusena ei vähenda koronakriisis töötuks jäämine, veel kord siis öeldud vanemahüvitise suurust ning see seaduseelnõu on tähtajaline, seda rakendatakse ajavahemikus 1. jaanuar 2021 kuni 31. detsember 2023 sündinud laste vanematele ja see muudatus puudutab ligi 400 peret, mis on märkimisväärne arv Eesti riigi kodanikonda silmas pidavalt ja kestlikust. Töötukassas registreeritud töötutele on selle sama eelnõuga hõlmatud ka eri vajadusega lastevanemad, kes pidid kevadel koolide ja lasteasutuste distantsõppele üleminekul võtma töölt palgata puhkuse, et oma eri vajadusega lapsega tegeleda. Ja selliseid eri vajadusega lapsevanemaid oli 12. märtsist kuni mai lõpuni, ehk siis eri olukorra ajal 1304 peret. Tegemist on riigi seisukohalt pigem väikese, aga väga haavatava sihtrühmaga ning need on siis pered, kus kasvavad puudega lapsed või laps
ja seetõttu me nägime, et selles erisuses peame ka arvestama selle sihtgrupiga. Ja kõnealune muudatus on otseselt seotud koroonakriisi tagajärgede leevendamisega, et ka nendele peredele suuremat kindlustunnet pakkuda. Need väiksed muudatused, aga ülivajalikud muudatused toovad alates 21. aastast kaasa vanema hüvitise täiendavad kulud 1,94 miljonit eurot aastas, mis moodustavad siis täpsemalt 0,6% vanemahüvitise kuludest riigi eelarvele. Ja selleks, et automaatsed süsteemid vanemahüvitise väljamaksmil ka sellel puhul hakkaksid toimima, lähevad siis arendustöödena maksma 63 000 eurot. Igal juhul ma rõhutan üle, et kui inimene on nüüd koroonakriisi käigus töötuks jäänud, siis on soovitav kohe arvele võtta, muud moodi see kindlustus kehtima hakata ei saa. Ja lõpetuseks, selle teema lõpetuseks, siis ma loodan, et Riigikogu ka võtab kiirelt selle eelnõu käsile, et eelnõus saaks juba aasta alguses ka seadus. Nüüd peaminister juba rõhutas ühte huvitavat teemat, mis mulle eile vaatas sotsiaalmeediast vastu selliste nii-öelda heatahtlike ja vähem heatahtlike irvhammaste näol, et miks need kirikud küll lahti jäid. Et tegelikult on niimoodi, et kirikutel on hetkel tulemas suurimad pühad, nii nagu oli ka kevadise koroonakriisi laine ajal, olid suured usupühad, kevadpühad, ülestõusmispühad, kui otsustati, et eriolukord andis võimaluse kirikud sulgeda, et ei oleks ohtu tervisele. Usujuhid ja konfessioonide juhid tegelikult võtsid väga varakult valitsusega ühendust. Seda arutas ka teadusnõukogu eraldi, mis puudutab kirikutes viibimist koroonakriisi ajal, et kas siis need nii öelda kirikujuhtidele siis tööpühad korraldada võimalikult suletuna või jätta avatuks. Ühiselt juba leiti siis, et vaimne surve on inimestele nii suur ja eriti jõuluajal armastatakse kirikutes käia, osaleda kontsertitel, mis on ka ilmalikud. Kirikutes toimub väga palju ka ilmalike sündmusi. Ja nii ühisel nõul ja jõul otsustati, kui kõiki reegleid täita saab, siis võiksid jääda kirikud, aga ka teised kultuuriasutused, nendeks on siis igasugused kontsertisaalid, ka restoranid, seal hulgas ka spordisaalid osaliselt lahti jätta, et inimeste vaimne tervis ei kannataks niivõrd palju. Aga põhiseaduse paragraaf 40 järgi on iga ühel vabadus nii üksinda kui ka kodus teistega avalikult või eraviisiliselt täita usutalitusi, kui see ei kahjusta avaliku korda tervist ega kõlblust. See puudutab, see põhiseaduse paragraaf ei puuduta ainult kirikuid, ta puudutab ka sünagooge, hiisi, mošeeseid, templeid, mis siis ei saakski sulgeda selle paragraafi alusel. See on inimese põhiõigus. Ja olukord hetkel ei ole veel selline, et see kaaluks üles põhiseaduse usuvabaduse piiramise õigustuse. Et igal juhul head huumorit on alati tarvis, et selle üle nalja võib ikka visata meie riigis vähemalt selle eest päid maha ei raiota. Aitäh. Ja hoidke endid oma lähedasi. Ja nüüd annan sõna haridus- ja teadusminister Jaak Aabile. Tere päevast ka minu poolt kõigile. Et kindlasti väga suurt huvi pakub see, et mis siis hakkab koolides toimuma alates esmaspäevast. Et ettepanekuid on olnud tegelikult seinast seina, neid on tulnud nii koolidelt, kohalikult omavalitsustelt, linnapeadelt ja nii edasi. Ja kindlasti eks alus, millest me lähtume, on ju endiselt eksperdid ja teadusnõukoda, ehk see seisukord või olukord, mis meil valitseb viirusega. Ja sealt tuleb teha ka oma järeldusi ja neid soovitusi me siis üritame ju arvestada. Oleme jõudnud siis vaatamata väga erinevatele ettepanekutele siiski sellise konsensuseni valitsuses, mida siis peaks tegema alates esmaspäevast haridusasutustes. Juriidiliselt tähendab see seda, et kõik koolid on suletud kontaktõppeks, tavaliseks kontaktõppeks ja see on ju Vabariigi valitsuse korralduses, noh, võib öelda liikumispiiranguna lausa. Ja see tähendab siis seda, et koolidel kahju küll, et vähe aega on mõelda, aga noh, tuleb läbi mõelda see, kuidas nad järgmisel nädalal toimetavad. See on koolipidaja otsus. Haridusministeerium saab anda juhiseid ja soovitusi vähemalt selle põhjal, mida meile on soovitavad eksperdid ja mida soovitavad ka haridusministeeriumi spetsialistid. Et juriidiliselt formaalselt ikkagi jõuluvaheaeg hakkab 23. detsember ja kestab 10. jaanuar enamuses, rõhuvas enamuses koolides
ja mis siis saab nüüd sellel jõulueelsel nädalal, nagu öeldakse, eks ju, 23. Meie koolid ja spetsialistid ja ka haridusministeerium tegelikult on kevadest saadik ju tegelenud erinevate variantidega, juhistega, kuidas siis võiks toimuda õppega huvitaval moel kaugtöös või distantsõppes. Ja soovitus on kindlasti see, et gümnaasiumi osa, kellel seisab ees võib-olla rohkem väljakutseid ja lõpuklassides, võivad jätkata ka traditsioonilist e-õpet või distantsõpet, kus siis toimuvad ju tunnid, toimuvad ülesanded, toimuvad mingid tulemuste kontrollid. Võib-olla ka põhikooli viimane klass, kus ei saa täpselt niisamuti ees kontroll teadmiste üle kevadel. Teistel noorematel astmetel on nüüd võimalus kasutada seda loovust, mis on kõik kevadest välja mõeldud. Need on erinevad huvitavad ülesanded, virtuaalülesanded ja nii edasi ja nii edasi. Ja koolid on olnud siin väga leidlikud ja haridusministeerium on sinna kaasa aidanud. Ehk selge sõnum on see, et täiskoormusega nüüd sellist tundide kaupa arvutid, aga istumist nooremates vanuseklassides ei ole mõtet harrastada. See on keeruline. See on keeruline ka sellepärast, et vanemad on tööl ja juhendada on keeruline. Nii et ma arvan, et tegelikult see tööriista kast, kuidas lastel seda aega sisustada, on kõigil olemas. On nii lastevanematel koolidel ja igaüks saab ise otsustada. Mis puudutab nüüd kontaktõpet, ka siin on teatud erisused. Et liikumispiirang on täielikult siis võimalik seda liikumispiirangut erandina vältida on hariduslike tugiteenuste saamiseks õpilastele, ehk nemad saavad kooli minna, kooli uks endiselt kuidagi on lahti, seal ei toimu massilist liikumist. Samuti konsultatsioone õpitulemuste parandamiseks, ehk on tekkinud lüngad ja praegu on siis paras aeg tegelikult neid täita individuaalselt nende õpilastega, kellel on raskusi, või ka väikestes gruppides. Ja kes sooritavad siis praktilist õpet, kutsekoolide praktika näiteks, on võimalik eksameid, kui sooritatakse ülikoolides, ka see on võimalik. Testid ja olümpiaadid nii samuti on võimalik erinevates astmetes, aga siin tuleb jälgida siis kõiki neid piiranguid ja reegleid, mis on terviseameti poolt ette nähtud. 2+2 hajutatus, maskid, desinfitseerimisvahendid, kõik on selle selgeks õpping, mis seal olema peab. Ja ma ütleksin siis nii, et üldine soov on selline, et koolipidaja otsustab need õppevormid ju, kuidas ta seda järgmine nädal kuni vaheajani sisustab, aga võiks võtta niimoodi pigem jah lünkade täitmiseks, veidi teissuguseks õppetööks distantsilt, millised soovitused on kõiki olemas ja traditsioonilisemalt võib-olla ainult vanemates klassides. Et kuidas keegi selle sisustab on koolipidaja otsus ja koolijuhtkonna otsus kokkuleppel lastevanemate ja hoolekoguga. Ma loodan küll, et koolid on alates kevadest pidanud nende väljakutsetega tegelema ja neil on välja kujunud oma meetodid ja omad lahendused nendele olukordadele ja kõik suudavad seda teha. Ma saan aru, et see on raske koolidele, see on raske lapsevanematele, kui lapsed koju jäävad. Aga me leiame need lahendused ja me oleme hea meelega ka abis koolidele ja vastame nende küsimustele. Läheb välja täna kohe lähiajal ka see juhis Haridusteadusministeeriumist, millised on need erandid, kuidas neid saab kasutada, millised võimalused on siis distantsõppes loovalt ja loominguliselt läheneda. Nii et ma arvan, et see võimalus on olemas. Eks ta tähendab ikkagi, et see koormus järgmine nädal langeb, see ei ole täiskoormus koolides kindlasti. Ja võib-olla annab natukene kosuda ja järgi mõelda ja tegeleda nende asjadega, millega võib-olla ei ole jõudnud tegeleda nii õpilastel kui õpetajatel. Ja minu üleskutse on kindlasti nii lastevanematele kui lastele käituda vastutustundlikult, et kui tekib vabadus, siis ei kasutataks seda ära lihtsalt oma algatuslikuks kogunemiseks kuskil mida iganes, kaubanduskeskuses, kinos ja nii edasi. Kas seal on oma reeglid ja seda me jälgime, kas neid täidetakse. Ja kõige põhjus, ma pean ikkagi ära nimetama, on see, et kui me vaatasime numbritel otsa ja mida ütles ka teadusnõukoda ja eksperdid, kui mõned nädalad tagasi oli see levik suhteliselt kõrge gümnaasiumi osas ja tehti siis ju regionaalsed piirangud Ida-Virumaale ja Tallinnas Harjumaale, läksid gümnaasiumid distantsõppele,
siis ikkagi ta mingi mõju avaldas. Et nendes regioonides nagu gümnaasiumõpilaste hulgas see kasv ei olnud enam nii kiire vähemalt. Ma täpselt numbrid võib-olla oskab Tanel kui kommenteerida, aga üldnumbrite pealt oli näha, et jätkus suhteliselt kiire kasv põhikooliastmes 10-14. Nooremaid lapsi kahjuks meil ei testita, küsitakse, et miks te algklassid koju saatsite. Jälle eksperdid arvavad, et ka nooremate õpilaste hulgas see levik on olnud. Meil ei ole häid tulemusi, sest nooremaid lapsi väga palju ei testita. Ja see sõnum oli ka see, et kui siin küsitati regionaalseid piiranguid, kui varem me neid rakendasime kõrgema nakatusega regioonides, siis praegu ta on nii laialt laiali läinud ja üldiselt ka need teised, mis jäävad nüüd Ida-Virumast või Tallinnast Harjumast välja, Tartu linn kaalus juba eraldi nagu meetmete vastuvõtmist, nüüd tulid üle eestilised meetmed. Siis ka kriisikomisjonidest on kõlanud ja Terviseameti ekspertide poolt, et see viirus on suhteliselt laia levikuga ja kõigis vanusegruppides, et piirata kontakte, et kui me saame leviku ikkagi pidama või vähemalt tõusu maha, siis ainukene võimalus on kontakte piirata. Et sealt see raske otsus tuli, me ei teinud seda kerge südamega kindlasti. Loodame, et need kontaktide vähendamine siin sellel perioodil, kus ka siis koolid on suletud, aitab kaasa sellele, et me uuel aastal saame normaalselt õppetööga edasi minna. Pikemas perspektiivis Haridusministeerium tegeleb sellega, et kaardistada lünki, vaadata, mida siis, milliste stsenaariumite järgi saab õpet jätkata uuel aastal. Et, ja kõik põhimõtteliselt ikkagi üks või teine variant sõltub sellest, kuidas on meil viiruse levikuga olukord. Viiruse levikuga erinevates vanuseastmetes on olukord. Nii et kutsun üles ikkagi olema kodus, pingutama nüüd jõuludeni, eks ju. Noh, nii nagu me ütleme, et äkki siis pereringis ikkagi võib turvaliselt jõule pidada, kui me praegu kontakte välgime ja sina pereringi ka ei too seda viirust sisse. Nii et palun mõistust, palun niisugust mõistat suhtumist kõiki osaliste poolt, laste ja lastevanemate poolt, keeruline on, aga pingutama peab, midagi teha ei ole. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd ma paluksin lavale veel sotsiaalminister Tanel Kiige. Tervist ka minu poolt, et küllale liiga ei tee, et räägin siis samalt poolt ka natukene viimastel aegadel huvipakud teemadest. Kuna peaminister ja teised valitsusliikud andsid põhjalik ülevaate juba kehtestatud piirangutest, siis ma nendest ei hakka ühekaupa rääkima. Ma võtsin omalt poolt teha sellise väikse fakti täpsustuse või mitmele erinevale meedias ilmunud ütlusele, on ta siis opositsiooni poolt tulnud või nii-öelda anonüümsetele allikatele tuginedes. Esiteks piirangute kehtestamine. Eesti Vabariigi valitsus on silma paistnud alates kevades läbi suve ja ka sügisel sellega, et me ei tee otsuseid üksinda. Me teeme neid koos teadusnõukojaga, me teeme neid koos Terviseametiga, me teeme neid pikalt läbi rääkides ja reaalsete otsuste puhul tõesti nii palju kui võimalik ja sihtrühmi kaasates. Ehk ka need praegused otsused, et valitsus jõuab neljapäeval, ametlik otsustena ongi tavapärane protsess, teisipäeval kuulatakse teadusnõukogud ära, siis toimivad arutelud ja jätkuvad need siis juriidiliste tekstide väljakirjutamine, kokkupanemine, et ega teadusnõukoda ei pane valitsuse lauale valmis korraldusi, et kirjutage alla. Kõik see, mis puhutab majandust, ühiskonda, sotsiaalseid küsimusi, ka õiguslikke küsimusi, selle peab lahendama Vabariigi valitsus. Ja ka seekord tegelikult valitsus põhiosas nõustus, võib öelda, et jätkuvalt kehtib reegel, et 10-9 me teeme ühtemoodi teadusnõuga ettepanekuga, aga on neid kohti loomulikult, kus me teeme erisusi. Näiteks nagu antud juhul kaubanduskeskused jäid lahti Ida-Virumaal selleks, et ei tekiks sellist ostuturismi üle erinevate maakonna piiride, halvemal üle riigi piiri. Aga põhiosas läheksime tegelikult sama teed, mida teadusnõukoda ja Terviseamet välja olid pakkunud. Teine teema, mida väga palju räägitakse, et, noh, et miks meil pole tervishoiutöötajaid või miks pole tervishoiutöötajate reservi loodud. Et ma lihtsalt usun, et head ajakirjanikud on kursis ja Eesti elanikud ka, et tervishoiu valdkond ei ole selline valdkond, kus sa õpid uue elukutse mõne kuuga või mõne nädalaga. Tervishoiu töötajad õpivad aastaid. Kui me räägime arstidest, siis võime suurusjärgus 10 aastat arvestada. Väljaõppe 6 aastat plus residentuur 4-5 aastat. Ehk tervishoiu töötajad meil on täpselt nii palju, kui need Eesti Vabariigis on välja õpetatud varasemate aastate jooksul ja see on see ressurss, inimressurss, mille tuleb toime tulla.
Eesti tervisetöötajad on väga tublid olnud. Neil on väga hästi suudetud ära hoida haiglaseid nakkuseid, erinevad viiruste levikud, pakutud kõrgkvaliteetset ravi inimestele sõltumata sellest, mis haiglast seda on sattunud. Ja tegelikult tehakse väga head ja tihedad koostööd ka omavahel. Ehk meil ei ole võimalik tekitada mingisugust lisareservi või kriisireservi, meil on võimalik haiglate vahel ja keratervishoiuteenuse osutajate vahel inimesi ringi jaotada, aga võrreldes kevadega oleme oluliselt keerulises olukorras, kuna me ei ole pannud kinni plaanilist ravi, me soovime teha mõlemat korraga. Ehk pakkuda plaanilist ravi, pakkuda ka eratervishoiuasutustes inimeste ravivõimalusi ja pakkuda COVID-19 patsientidele parimat ravi. Ehk selles vaates loomulikult meil ongi oluliselt keerulisem väljakutse kõigi meie ees, aga seda tublim on olnud tervishoiusüsteem. Isikukaitse vahendite kasutamisel, nagu öeldud, infektsiooni kontrollide tagamisel ja seda nii tervishoiuasutustes kui ka tegelikult hooldekodudes. Lugesin kuskilt ka seda, et riigil pole isikukaitse vahendite varusid või reservi. No see on tõest täpselt sama kaugel, kui kuu on maast või maa väikesest, mis on veel kaugemal. Ehk oleme nüüd ausad, Eesti Vabariigi valitsusel ja ma arvan tervishoiusüsteemil tervikuna ei ole täna, võiks öelda isegi esimese viie, mure seas isikukaitse vahendite olemasolu. Et pigem vastu pidi, tervishoiuasutused on teinud oma riiklikud varud, haigas eelarve, toel on need soetatud ühe kuu jagu ette vähemalt kõigil haiglatel, oleme soetanud riiklikusse reservi endise riigaldusministri Jakabi juurde, tänases Anneli Oti juurde, üle kuu varu, kogu tervishoiuasutusele ja sotsiaalvaldkonnale täiendavalt 1,5 kuud. Ehk tegelikult isikukaitse vahendite varumisega riik tegeles, nii läbi haiglate, läbi terviseameti, läbi riigihaldusministri, ehk siin teha etteheiteid, ma arvan, see lihtsalt pole adekvaatne. Praegu küsimus, nagu enne viitasin, on puhtalt mitte selles, et meil oleks isikukaitse vahendeid või meditsiiniseadmeid haiglakohti. Küsimus on selles, et meil on täpselt nii palju tervishoiutöötajaid, kui meil on, ja nende inimeslikel võimete loomulikult tulevad piirid ette. Ja see on see koht, millega peab arvestama, et kui see COVID-19 patsientide arvele heal tõuseb. Siis ma lugesin veel, et miks Eesti tellib vaktsiine ainult 100 000 inimesele. No ja, ma olen seda ka mitu korda öelnud, ütlen veel. Eesti taotleb 7 erineva vaktsiinitoote käest kokku vaktsiine enam kui 2 miljoni inimese vaktsineerimiseks. Jah, see rohkem kui Eesti elanikarv, see on sellepärast, et me ei tea, millised vaktsiinid saavad esimesele müügiloa, me ei tea seda, et kas nad kõik üldse saavad selle ja alati on võimalik ülejäänud vaktsiine kas annetada, kas müüa või siis võib juhtuda, et on ka inimesi, keda on vaja korduvalt vaktsineerida. Niikuinii on iga vaktsiin 2 doosi inimese kohta üldjuhul ja see 2 miljonit on inimeste arv, ehk dooside arv kokku 4 miljonit, olgu ka see siis täpsustatud. Ja see jutt sellest 100 000 on puhtalt see, et erinevatel vaktsiinitootjatel on loomulikult oma jaotuskavad, vaktsiinitootmisvõimekused. Pfizer ja Moderna on lubanud, on esialgu välja pannud oma sellise nii-öelda võimekuse, esimene kvartal, teine kvartal, kolmas kvartal, järgmine aasta ja selle alusel Eestil oleks vastavalt meie elanike arvule proportsioonile Euroopa Liidus õigus saada vaktsiini umbes 100 000 inimese vaktsineerimiseks. Võin teile öelda saladuskattele, et oleme taotanud tegelikult, et kui võimalik, siis me esimesed arved tahaksime suuremaid. See, kas me need saame mitte, sõltub nüüd sellest, kuidas teised riigid käituvad ja kui palju seda küsitakse, sest aru saadavalt päris nii ka ei käi, et Eesti ütleb, antke meile rohkem ja mõned teised riigid võetakse ära, vaid see sõltub nüüd sellest, kas kõik riigid soovivad alguses saada nii-öelda ette nähtud, öeldakse pro rata koguseid või tahavad mõned osasid hiljem, osasid varem, mingil põhjusel loobuvad, et see võib tekida teoreetilise võimalus saada ka rohkem, aga 100 000 on see, mida me peaksime nii-öelda vastavalt lepingutele saama. Siin oli küsimus selles, et riik oleks vähem küsinud, riik oleks kuidagi midagi maha maganud, vastu pidi, me oleme küsinud rohkem, me taotme rohkem, me oleme valmis rohkemaks, aga see on see, mida hetkel tootmismahtud järgi on võimalik meile pakkuda. 100 000 inimesele umbes 200 000 doosi. Nii, siis oli tervishoiusüsteemi toimimisest laiemalt. Absoluutselt on tervishoiusüsteem surval, seda pole keegi eitanud, aga ei ole vaja inimesi hirmutada väitega, et tervishoiusüsteem kukub jõuludel kokku. Seda ei juhtu. Eesti tervishoiutöötajad on väga tublid, asutused haiglad on teinud väga palju erinevaid valmisolekuplaane läbi suve. Kevadel tegelikult eeskätt esimese lainega, suvel tehti ettevalmistusi ja sügisel järjest neid plaane rakendatakse. Plaanid A1 kuni A5 on kõik haiglad välja töötatud, plaan B, plaan C, loomulikult plaan üksinda ravi, nagu viitasin tervishoiutöötajates küsimus, aga hetkel olen suhanud väga palju haiglajuhtidega nii Põhja-Eesti meditsiinistaabis, Lõuna-Eesti meditsiinistaabis, nii Narva haiglas kui Ida-Viru keskhaiglas, rääkimata Tallinna haiglatest, tervishoiuasutused tulevad toime ja ootavad tööd ringi, on kaasatud vabatahtlikke, keda võiks eraldi tunnustada tervishoiu kõrgkoolidest, nii Narva haiglasse kui mujale, nii just nimelt õendustudengid, ehk need on inimesed, keda on võimalik juba appi võtta, aga jõuludeks mingit kokkukukumist ei tule, küll aga tähendab loomulikult jätkuvalt on jõus kõik valitsuse kehtestatud piirangud ja meetmed, et see ülekoormus ei saabuks. Hetkel me oleme jätkuvalt tõusufaasis, see on probleem, seda keegi ei eita, seda ka näitab valitsuse tegelikult ja otsused, nende langetamine, langetamise kiirus,
ja loomulikult nii nagu varemgi ütlesin ja ütles ka Jaak täna, et ega need otsuseid ei teinud keegi nii-öelda heatahtlikult või kuidagi vabandust hea meelega või kuidagi moodi kerge südamega. Ehk meil ees olidki halvad ja veel halvemad valikud, nagu ma paari nädalast ütlesin, ja täna oli valida, kas me teeme need rasked otsused ära või me teeme veel halvema valiku ja jätame need tegemata. Me tegime need ära. Loomulikult see tähendab teatud ümberkorraldusi, tähendab teatud probleeme, tähendab ka teatud lisakulusid, mida tuleb kompenseerida, sellega on valitsus arvestanud ja olemegi koos sellest kriisis, nii ettevõtjad, inimesed, riigiasutused, kohalikud omavalitsused. Eraldi sooviksin lõpetuseks võib-olla viidata veel ühele ilusele mõttele, mida ütles professor Peep Talving, et need jõulud tulevad teisiti, jõulud tulevad ühe pere jõulud. Kui kõik sellest põhimõttest kinni peame, ehk võimalikult vähe suhtleme erinevates leibkondade vahel, et eeskätt tõesti oma pere ringis, ülejäänutega suhtleme videoteel, saadame postkaarte, helistame, siis ma arvan, et me anname väga suure panuse selleks, et uus aasta tuleks positiivse. Ja kõik võimalik jõulukenkide puhul, ma nüüd kordan ennast, aga kordamine on loodetavasti lubatud, see aasta võiks mõelda selle peale, et meil on üle 20 000 inimesi jäänud töötuks, meil on väga palju toimetulekutoetuse saajate arv kasvanud, toiduabi saajate arv kasvanud. Selleks, et selle asemel, et minna kuskile kaubanduskeskuse raha kulutama, tehke mõni ilus annetus. On see toiduabi, toidupank, on see punane rist, on see mõni lastefond, on see mis tahes haigla, mis tegeleb täna teed COVID-19 patsient raviga. Ma arvan, ka inimesel on oluliselt parem meel teada, et tema nimel on tehtud kellelegi näiteks toidupanka annetus, kui et ta on ostetud portsjonist backupik. Ehk need on need valikud, need on mõttekohad meie ees. Kui kellegi on väga suur soov teha füüsilisi kingitusi, on enne ka viidanud, siis käesoleva aasta, ma arvan, jõuluhitt on korduvkasutatav mask. Ehk et kui on vaja teha selline kingitus, siis võiks siin vaadata. Ja sellega hetkel lõpetan ja meelega vastan küsimustele. Aitäh. Aitäh ja peaminister soovis veel täiendavalt lisada. Ja mul on väga suur palve tegelikult kõigile Eesti inimestele. Mul on väga suur palve koalitsioonile, opositsioonile, meediale. Me tegelikult tänases olukorras vajame ühte ja see üks on koostöö. Ja see on hästi oluline, et sellest keerulisest olukorrast üle saada. Need eelseisvad neli nädalat tegelikult näitavad, kas me suudame seda nakkust pidama saada. Nagu ma eelnevalt ütlesin, siis kevadel me saime ja ma olen täiesti veendunud, et saame ka nüüd, kui ühiselt pingutame. See tähendab, et kriitiliselt oluline on järgida kõiki kehtivaid reegleid ja ohutusmeetmeid ning teha ise kõik, mis võimalik, et viirust eemal hoida. Me peame eriliselt kaitsma vanemaid inimesi ja ka teisi, kes just kuuluvad riskirühmadesse. Karm tõsiasi on see, et turvalised jõulud võivad paljudel olla just elu ja surma küsimus. Mõtleme hoolikalt, kas ikka viime ka lapselapsed koolivaheajaks inimeste juurde, kes on vanemad, või me veedame need koos oma pereringis. Ma olen täiesti päri selle mõttega, mida ütles sotsiaalminister, kui ta kasutas Põhja-Eesti regionaalhaigla ülemharsti öeldud, et need jõulud on võimalus, ma arvan, veeta ainult oma perega, et hoida neid, kes on meile olulised, kes on meile armsad. Jätame ära kõik peod tööl, olgu ka lasteaias või laulukooris ja mujal, kus on palju võõre kontakte ja me ei saa olla kindlad, et see viirus ei levi. Kõige selle juures ei tohi, ma arvan, unustada, näidata igal juhul võimalikult, et me hoolime üksteisest, me hoolime teine teisest, aga turvaliselt saadame jõulukaarte, nii nagu oli veel mõni aeg tagasi moes. Helistame, teeme nüüd moodsaid videokõnesid, aitame neid, kes peavad kodus püsima, aitame neid, kes on täna haiged, kes peavad olema hooldekodudes või haiglates. Oleme teineteise jaoks turvaliselt olemas. Aitäh! Aitäh! Nüüd on ajakirjanikel võimalus küsida. Öelge oma nimi, väljaanne, kellele küsimus on suunatud ja küsime läbi mikrofoni. Esimene soov tuli siit. Tiina Jaaks on Aktuaalne Kaamera. Inimestele on jäänud väga segaseks see, et millisel plaani järgi või millistel alustel valitsus ikkagi neid sulgemisotsuseid teeb, et kui koolid pannakse joonlauaga kinni üle terve Eesti, nii et ka algklassid on kinni, samal ajal huviharidus osades kohtades võib jätkuda. Need lapsed võivad ikkagi käia selles huvihariduses ja ka nakatuda. Või siis esimese klassi lapsed vaevalt jäetakse üksi koju. Kas siis vanemad võtavad nad tööle kaasa või viivad vanavanemate juurde. Ehk et mis see plaan on, et mille järgi te otsustate, kui te
teete sellised otsused, et näiteks kinod ja baarid ja restoranid võivad olla lahti, seal viirus ei nakka, spordisaalides nakkab. Et kas te selgitaksite seda äkki Jüri Ratas, kui ta saab selgitada? Ja loomulikult saan, aitäh selle küsimuse eest. Et neid küsimusi oli muidugi väga palju, et teadusnõukoda siis tegi sel teisipäeval valitsusele ettepaneku Ida-Virumaa kinni panemiseks, piirangute peale panemiseks. Oli ettepanek saata koolid distantsõppele, sulgeda meelelahutus ja vabaaja tegevus, üritused edasi lükata, sulgeda toitlustamiskohad, välja arvatud siis kaasamüük. Samuti sulgeda hotellid, spaad, spordiklubid, samuti kaubanduskeskused. Nii nagu eelnevalt juba Tanel Kiik ütles, siis põhimõtteliselt sealt need ettepanekud me ju võtsimegi kõik tõsi välja arvatud mitte kaubanduskeskused. Miks? Sellepärast, et see kindlasti tähendaks väga suurt sõitlu siis Ida-Virumalt teistesse maakondadesse ja see ei ole ju asja eesmärk. Nii et vastus teil on see, et see koostöö igapäevaselt Terviseamet ja teadusnõukojaga on olemas. Nüüd teie küsimuse või üks teine pool teie küsimusest, ma saan aru, oli seotud sellega, et miks siis klassid 1-4 ja miks terve kool sulgub, et miks siis näiteks 1-4 klass ei käi edasi kontaktõppes. Me peame minu meelest arvestama väga selgelt sellega, et nakatumine levib kõikjal Eestis ja ta levib laialdaselt. Ta levib seal hulgas ka kooli kõikides astmetes ja see on punkt üks. Punkt kaks on see, et kindlasti see on ennetusmeede seal hulgas ja punkt kolm on see, et tuleb teha ka seda, mis on ka kooli korralduslikult kõige konkreetsem ja ma arvan, et see samm on hetkel kõige konkreetsem. Loomulikult me peame lisaks sellele arvestama, et teatud eri juhud võivad olla, nii nagu ka haridusteadusminister Jaak Aab ütles, olgu see siis konsultatsioonid või olgu see ka praktika läbiviimine. Ja kokkuvõttes me teeme ju seda sellepärast, et see, et plaaniline ravi veel mingis osas saaks jätkuda. Mul on täna hommikul olnud jutuajamised erinevate Eesti haiglate juhtidega COVID-i palatite täituvus. Võib öelda, et siin Põhja-Eestis on voodi hõive, noh, seal cirka 75% ja peale iga järgnev voodi koha avamine, kui seda on vaja teha, võtab ära juba hetkel ära võetud plaanilist ravi juurde, nii et kindlasti seda lubada ei saa. Nüüd lapsed kodus, ma usun seda, et õpilased esimeses, teises, kolmandas, neljandas klassis, et pered leiavad loomulikult selles keerulises olukorras parima võimaluse, mis on, kas see on üks vanem või laps on siis mõni tundi üksinda kodus, aga leitakse tõesti turvaline viis, et lapsed oleks hoitud ja pere oleks hoitud. Aitäh. Meil oli kevad natuke teisiti kui tavaliselt ja jõulud on ikka samamoodi, et sellele valitsusele ehitatakse alati kõike ette, et midagi meid hästi ja õigesti. Eile oli Riigikogus infotunnis põhisüüdistus see, et me teeme liiga vähe, noh siis kohe sinna otsa teisest küljest tuleb jutt, et me teeme liiga palju ja selle omavahelise pingpongi peale, millega valitsus pommitatakse, öeldakse, aga inimesed ei saa aru, mis te teete. Et kevadel oli teistmoodi. Kevadel oli niimoodi, et ühiskond oli mobiliseerunud, ühiskond mõtles kaasa, oli solidaarne ja sai aru ühest väga lihtsast asjast. Kontakte tuleb vähendada. Kui me tahame viiruse levikut pidurdada, siis tuleb kontakte vähendada. Kui me oleme vaadanud erinevaid materjale tabeleid, mida meile ka teadlased seina peale panevad, siis noh, laias laastus üks 30 erinevat meedet on, mida siis enam-vähem kõik riigid on kasutanud või proovinud kasutada ja sellest absoluutselt kõige selgemalt eristub haridusasutuste sulgemine. Ja põhjus ei ole mitte selles, et noored inimesed põevad raskelt või nakatavad rohkem teisi kui muidu, vaid põhjus on selles, et see on üks väga oluline viis, kuidas kontaktid ühiskonnas vähenevad.
Ja selle lihtsa loogikaga, noh, ega keskmine inimene, tavaline inimene ei peagi ju aru saama siin mingid erivajadustega lastele tehtavatest eranditest. See on spetsiifiliste, ütleme siis, see on ametnike ja nende inimestega tegelevate haridusasutuste töötajate valdkondega. Me ei pea seda kõike lahti seletama, noh, kogu Eesti rahvale, see ei olegi vajalik. See, mida on vaja aru saada kogu Eesti rahval, on see, et kontakte tuleb vähendada ja need meetmed töötavad selle nimel. Ja võiks ka aru saada sellest, et eriti jõulude ajal, kui on rahu maa peal ja inimestest hea meel, võiks mitte olla üksteise kõrikallal. Sotsiaalminister soovis ka veel kommenteerida. Jaa, see viimane lause on küll väga ilus. Aga rääkides tõesti lihtsalt, et mille järgi need piiranguid valime. Aru saadav, et see küsimus tekib, me vaatame tõesti seda, et ühest küljest, mis on nagu ka rahandusministri viitas, mis on rahvusvaheliselt erinevate uuringute järgi osutunud tulemuslikuks ja loomulikult vaatame teadolevaid nakatumise andmeid. Ehk me ei taha piirata neid kohti, kus me teadolevad nakatumisi toimub vähe või minimaalselt, et me keskendume neile kohtadele, kus need on rohkem. Kui vaatame ka eelmise nädala nakatumise, näiteks haridusasutustes kokku 100 nakatumist. Loomulikult üldarvesse pole teab, mis suur, aga need 100 inimest lähevad ju kõik oma kodudesse laiali, koolidesse laiali laiemalt, ehk et tegelikkuses see viiruse leviku risk jätkuvalt on õppeasutustes piisavalt suur. Lisaks neile tõesti on veelgi rohkem nakatumisi huiringides, üritustel, sõpruskonnas, trennis ja mujal. Ehk et need on need kohad, mida tuleb piirata, mida tuleb vähendada, mille piirmest on kasu, kui vaatame mõnes Ida-Viruma näide, et siis seal väga konkreetselt juba varem tõi välja teadusnõukoda teised, et sport ja huvitegevus on need kohad, mida tuleb piirata. Ja enne viitasite, et jääb jätkuvalt avatuks tegelikult huvitegevuses ja spordis ja avatuks jääb siiski ju ühe kaupa või vajadusel siis juhandajaga tegutsemine üle Eesti. Ehk siseruumides ei ole lubatud, ei väiksemidega suuremaid rühmi, vaid ühe kaupa juhandajaga, üks ühele klaverõppe, keelõppe, muutaoline üle selle juba video teel. Tõsi on see, et välitingimustes jääb avatuks siis kümnesed rühmad, nii huvitegevuses, huvihariduses kui spordis, kõikjal väljartud Ida-Virumaal, kus ka on seal piirang. Ehk sisetingimustes ja välitingimustes mõlemas läks selgelt rangemaks, huvitegevuse pakkumine, just nimelt see tõttu, et need kontakte vähendada, või võimalike tegevusi, mida on võimalik viia värskes õhku, mida ole võimalik viia värskes õhku, tuleb teha kas videoteel või jätta hetkel ära. See on praegune pilt ja kõigi nende piirangute puhul ma arvan, et tulebki vaadata koos mõjus. Ehk et ei ole mingit mõtet hakata koole veel killustama mitmeks erinevaks jupiks, täiendavalt veel huviharidust eraldi vaatame seda paketina ja kõige nende meetmete toimimise puhul ka see väärtust ongi paketina. Ehk vähendada kõik võimalikku liikumist, vähendada neid kontakte ja anda sellega oma panus viiruse leviku tõkestamisse. Ja ma vastan ka selle ära, mida tihti küsitakse, et vaatasin ka meedias, et koolid pidid jääma viimasel lahti, aga koolid ongi olnud 3,5 kuud lahti. Valitsus ongi täpselt seda teinud, mida me ütlesime, et me ei taha sulgeda kooli. Me oleme väga palju varem juba piiranud, näiteks meeles asutusi, paare, lahtioleku aegasid, täituvuse piiranguid, maskikandmise nõudeid, siseruumides avalike ürituse osalete arve vähendanud. Ehk tegelikult igal pool mujal need piirangud on kehtestatud järjest ja praegu kui tuli veel nüüd juurde, kooli on kõige vähem seni nii-öelda, ütleme siis häiritud, meil on lastuke vabamalt toimida ja nüüd 7 koolipäev on tõesti siis see, mille puhul me ütleme, et esimene kuni 9. klass peaks lõpetama õppetöö ära ja ülejäänud siis soovikorra distantsõpet kasutama. Aitäh. Võtame järgmise küsimuse siit. Villar Voog, Õhtulehest. Küsimus peaministrile, et kas vastab tõele see Ekspressis kõlanud väide, et Krista Fischer sai peale oma Facebooki postitus teie käest pahase kõne või mis selle kõne sisu oli? Aitäh. Ma vabandan, ma ei kuulnud seda küsimust. Ma kuulsin, kas vastab tõele Ekspressis ja rohkem ma ei kuulnud. Et kas vastab tõele Ekspressis kõlanud väide, et Krista Fischer sai peale teie Facebooki postitust teilt pahase kõne või mis oli selle kõne sisu? See vastab tõele. Ma loomulikult teadusnõukoja erinevate liikmetega konsulteerin ja helistan. Ma helistasin ka Krista Fischerile ja ma just rääksin sellest, et me teisipäeva hommikul olime saanud teadusnõukoja ettepanekud ja see koosolek teisipäeva hommikul kell 10 lõppes järgnevalt, et jäi kokkuleppe, et valitsus neid ettepanekud arutab edasi tänase päeva, ehk siis teisipäevase päeva jooksul ja ka kolmapäeval. Et ma ei tea, et kui see on pahane, siis see on pahane kõne. Et ei, ta ei olnud pahane kõne vastupidi, ta oli teda tunnustav kõne ja selgitav kõne. Meil oli temaga veel vestlus pärast seda kõnet ja ta vastupidi tunnustas väga nende piirangute osas. Ta ütles, et need on õiged sammud selle viiruse tõkestamise osas. Aga ma selle Õhtulehe analüüs kindlasti Ekspressi artiklil on asjakohane. No seal oli väide, et
ma niimoodi ka diagonaalis vaatasin seda maksumüüri taga olevat artiklit, et seal oli väide, et kuidagi ei ole siis läbi räägitud Terviseametiga või ka siis teadusnõukojaga. No, ma arvan, et teisipäeva õhtul me olime, ma nüüd ei tea, kas tunde just, aga üle tunni kindlasti ja kolmapäeva hommikul ka Üllar Lannoga vestluses enne seda, kui valitsus põhimõtteliselt neid asju arutas, Terviseamet toetas neid positsioone. Samuti oli vestlus ka teadusnõukoja Irja Lutsariga, kes samuti teadis nendest otsustest. Nii et seal ma vaatasin, seda artiklit tegi vist 4 või 5 ajakirjaniku. Minul ei helistanud keegi nendest. Palun, teeme järgmise küsimuse. Eva, TV3. Tegelikult mul oleks küsimus peaministrile, ka sotsiaalministrile, et kuna seda infot on tõesti nii palju ja see pidevalt muutub, et ma ei saanudki nüüd aru, kas sporditegevus 14. maakonnas on lubatud ka siseruumides ja huviharidus või mitte. Eile te kirjutasite, et ei ole Facebookis, täna te teatasite, et nagu 10 gruppides ikkagi oleks. Aitäh. Ja et kindlasti need sõnumid on hästi olulised, et kõigepealt punkt 1, kui me räägime huviharidusest või sporditegemisest, siis see on lubatud individuaalselt. Ta on lubatud, kui me jätame korra Ida-Viruma kõrvale, siis ta on lubatud kõikides maakondades, siseruumides, individuaalselt sporditegemine on lubatud. Huviharidus on lubatud. Spordi puhul on lubatud ka läbi viia siis meistriliiga võistlusi, koondise liikmetel ja koondise kandidaatidel on lubatud edasi treeningute tegemine, kas see on siis üksikala või võistkonnaala. Nüüd see täiendus, mis täna tuli, mis ettepaneku tegi kultuuriminister, on see, et 14. maakonnas välitingimustes oleks spordi tegemine lubatud ka kõigile teistele, kus on 10 grupid ja lisaks on juhendaja. Aga kindlasti sotsiaalminister saab veel täiendada seda. Anneli küsimust tule, jah. Võtame järgmise küsimuse siit. Vauro Koorits Delfist. Küsiks haridusministerilt, et... Küsiks sellist asja, et kui nüüd kooli vaheaeg venib 4 nädala pikkuseks, et ka see tähendab, et siis suvel kooliaasta lõppemine ka venib ja läheb siis täitsa sinna jaanipäevani välja? Et tegelikult ei ole see uus küsimus, et see on kerkinud juba varem, kuna lünki on olnud juba kevadest. See on, aha. Et lünki on olnud juba kevadest ja ka see sügisene hübriidõppe, kus siis teatud klassid läksid distantsõppele, koolid läksid distantsõppele. Me analüüsime, siin on ka ülikoolid meil appi tulemas ja Tallinna ülikool on ühe uuringu teinud, et kuidas see on mõjunud. Nii nagu ma ütlesin, nutikaid ja osavaid lahendusi on ka järgmine tal võimalik kasutada, kuidas teadmisi täiendada. Ja vanemates klassides tõenäoliselt toimib ka see distantsõppe, aga see on kooli valik. Ja kool ise peab korraldama ja tegelikult oskab ainult ka kool hinnata seda, millised lüngad on ja millised tuleks täiendada. Kui vaadata üldpilti, mis teha, siis eksamitega uuesti jälle kevadel, eks ju, et kuidas need teadmised on omandatud ja kuidas neid hinnata, siis me tegeleme sellega päris põhjalikult selle analüüsiga ja kindlasti jaanuaris tuleb see küsimus uuesti üles, siis me oleme selle võrra targemad, et me saame juba näha, aga mis toimub 10. jaanuaril, et kas me saame kontaktis jätkata, tuleb distantsis jätkata, milline on võimalik mõju siis nendele õpilaste teadmistele, aga mingi lünga ta kindlasti jätab ka see, ütleme siis, mitte täielik õppe järgmine nädal ja juba varasemad niisugused hübriidid ja distantsid. See tuleb läbi arutada, see tuleb läbi rääkida koolidega, tuleb läbi rääkida koolipidajatega, kohalike omavalitsustega ja tulla sellega ükskord ka riigikultuurikomisjoni, kus tegelikult on see mõte algatada teatud eelnõu muudatustega. Aga detailides oskan seda kindlasti öelda ja kommenteerida jaanuaris.
ma tahtsin lihtsalt, et Jaak pikalt vastas, aga küsimusele ei vastanud. Et tegelikult nii nagu me otsustasime täna, ei ole tegemist koolivaheaja pikendamisega ja kuna see ei ole koolivaheaja pikendamine, vaid see on tervishoiu kriisi tõttu kooli ära jätmine, siis ei ole neid ära jäänud päevasid vaja juunikuus või aprillikuus või jaanuarikuus tagasi teha. Et järgmisel kooliaastal läheb kooliaasta edasi nii nagu praeguse plaani järgi, nii nagu ta kogu aeg on läinud, ilma mingite lisanädalate või päevade juurde panemised. See on tänase otsuse sisu. Seda tänast otsust me peame nii kuni aasta lõpul veel üle vaatama vastavalt sellele, missugune on siis koronasituatsioon Eestis. Aga tänase otsuse sisu ei ole mitte koolivaheaeg ettepoole tuua, vaid koolid lihtsalt kinni panna ja neid päevasid ei pea. Et kui kuskil koolis keegi entusiast läheb praegu jutuga lapsevanemate juurde, et nüüd me peame jaanipäevani koolis käima, siis see ei vasta tõele. Ma arvan, et Martin andis väga täienduse ja selgituse, et tõesti, kui oleks koolivaha kette toodud ja see oleks hoopis teise dokumentiga tehtud, siis oleks pidanud näitama ära, kus see kompenseeritakse päevadena. Mina räägin sisulisest kompenseerimisest ja sellega me tegeleme ja tahame koolidele appi minna, et neid lünki täita. Kas meil õnnestub see täita siis selle jälle alles jäänud kooliaasta jooksul, loodame, et see on nii, aga kõik oleneb ka sellest olukorrast, mis on jaanuaris ja siis peame uuesti vaatama ja hindama. Võtame järgmise küsimuse. Tiina Jaaks on Aktuaalne Kaamera. Mul on kaks küsimust. Et Martin Helmele küsimuse, et millised suletud valdkondade ettevõtted saavad rahalist toetust? Kas need on spordiklubid, kas need on mingisugused huviharidust andvad asutused, kes peavad näiteks renti edasi maksma? Ja teine küsimus on Riina Solmanile, et kas ennetava meetmena on mõeldud ka seda, et näiteks kirikutes laulmine asendada, ütleme, oreli muusikaga? Ma lähen esimesena, et põhimõtteline seisukoht on meil niisugune, et kui valitsus paneb asutuse kinni, siis valitsusel on ka kohustus mingisugune toetus talle tekitada. Noh, ma kohe etteruttavalt ütlen, me ei räägi siin mingisuguse müügi ära, ütleme siis tulu ära kukkumise kompenseerimisest mingi üks-ühese mudeliga, aga me saame aru, et mingisugune toetusmeede on vaja nendele ettevõtetele teha, mida meie oma otsusega kinni oleme pannud. Milline see meede täpselt on meil, noh, töögrupp on olemas ja töötab sellega, eks me püüame eeskuju võtta sellest, kuidas meil kevadel see asi toimis ja eks sinna juurde tuleb ka siis ju arvestada alati eelarve siis piirangutega. Aga tänasel hetkel meil seda täpselt mudelit veel ei ole, lihtsalt noh, selge signaali või sõnumi me anname välja, et need asutused, mille me oleme pannud ise kinni, nendele me mingisuguse kompenseerimise mehanismi leiutame, aga see kompenseerimise mehanism ei ole kindlasti arvestatav sellega, et mul oli jõuludeks noh, spa välja müüdud või hotell välja müüdud, kogu see raha tuleb kinni, see kindlasti ei ole sellises mahus võimalik. Aitäh Tiina Jaaksonile. Ma lihtsalt tuletan meelde eelmise küsimuse vastusena ühte juhtumit, mida käsitles ka Eesti meedia, ta käsitles neid koroonahaigeid, kes on jäänud haigeks mingil põhjusel. Ma ei mäleta kanalit, aga oli üks naiste rahvas, kes eelmise kriisi laine lõpus, siis kevadel läks rühmatrenni ja rühmatrennis haigestus. Et kui see rühmatrenni küsimus oli ja koorilaul seal juures, siis need on nüüd täpselt sellised kohad, kus siis piisk nakkus saab kenasti levida, kui maski ees ei ole. Aga mis puudutab kirikus laulmist, siis jah, et juba kaks nädalat tagasi ma saatsin kogudustele ja usu siis Eesti kirikute nõukogule täpsemalt nemad allapoole siis oma konfessioonide liikmes kirikutele ja kogudustele soovituse piirata koori laulmist, kuna see on nakkuse leviku koht ja seal on olnud ka koldeid mitte ainult kirikutes. Nüüd, mis puudutab üks-ühele laulmist või siis väiksemas gruppiski hoitakse distantsi, siis seda loomulikult ju keelata ei saa, aga kirikud on küllalt leidlikud neid asju ise lahendama ja mis puudutab näiteks aastalõppu suurt kodutut üritust, mis ma olen ise 18 aastat korraldanud, siis seal ma näiteks kutsusin solisti koos oreliga ja korraldame seda kõiki nõudmisi silmas pidavalt distantsi hoides ja ainult siis toidupakkidega, et autonoomia on seal suur ja võib-olla suurem mure on pigem meil usupühade ajal olnud nende konfessioonidega, peamiselt õigeusklikud, kes siis suudlevad sakramendi täitmisel kas ikooni või risti, et seal on nagu pigem need mured. Aga laulmised ja sellised kiriku muud toimingud saab küllalt kenasti maandatud. Aitäh! Aitäh! Ja sellega on tänane pressikonverents lõppenud. Palume intervjuusid teha võimalikult hajutatult.